Tan lagi sana. Karena sini langkang mang no. Paralysis katanya. Abi kita tiyan atau tidak? Paralysis apa? Mus minum log nanti kiri. Nong kiri. Mamang harap. Log demak ha? So karo ko? Mana man pernah pai malihat ta. Bo hayang ta kai nai malihat ta. Ngata ka betul apa sih nong tongan tekun kiri. Kalau besok nong kungkai, borok, kalau besok kungkai, Borok kan besok punong noko. kalau besok, nok ni ta, bi kusen ta, besar betul dok cari dok kai? besar masa sama besar saya cakap. Nong mana? Nali ata. Besar tu kiri kan nok kiri kita, Nol betong li ata. nok kiri kita bawa. Gino bahagi cala saya tahu. Nah, caranya ni kita kayak saya mau sampai sama orang, saya mesti emang bisa cakap. Sabar asal apa kai? Bunyi di katahan bagar. Doa aku. Sao mà đã hay tôi xe mua đâu cái tôi là ông mày sẽ phải cho một cái xe trồng xe hay nào bọn xong mình sẽ xoay mình sẽ rồi lấy trồng xe cái tăng phải như vậy trồng bút là bút đi trồng mình này xong mà tôi trồng một cái cổ điên cái còn nào vậy cái đó cổ rồi sao không thích cổ rồi Nini cara lebih yang tangkap ah? bin berapa hari tengah trồng liền xong rồi Nolong na yakari tangkap ta. Enggak tabuk nini logi song ke besuk rok jorak kedeng mang kenapa bay ham yak lai mani. kalau mana saya suruh cari suruh Asik dini tolai tong mani norok uje kisah misah. yang cuma mau ini dah kesana nggak pakai kesana nggak kayak yang sana bukan kalau sang kayak kita kayak apa ini suka kayak trồng lại kayak Genor na tabuk ke phano nai nai kirita na. Nikai norok asik coli lai yang ni tong man jora ba kosto ke tong lai tong man jora ba tino sar song nong nin norok ni sambo ba sa woi abo heka chuba family nin bukha ba ba hema tong ke sai khna ri. apa nong Nin norok asik coli yang ni tong man jora ba sar song nong ni sambo ba sa mane ba ba hairo khawa unko kha ke sai khna ri ta. hai trồng ra cái điện trồng Ke sai khna ri không trồng cái này cái số bữa khác trồng cái nó số ban bài không mà kia ăn bữa khác chỉ sẽ trồng cái tuy nhiên phải nhá Pula hambai, sini media person sana. Seperti apa? Sini Thailand apa? Sini 26 Assembly constituency. Sikare bari bisini 1 number ward. Kami apa? Kodra kami jago. Semua sini taku. Taku kokra. Eba sakran mana semua. Barendo depan mah. Botoni kabang mas khal. Kabang mana orang 3-4 bosan orang. Ini paralysis enggak, sak sore he bono ni kutumi ano ko pore jono khana, berake khale balake khair masih ya, tai sini logi tong bini logi som, bobo ngorong jana, ngorong khana, angkai bini cerai khana bakuri mano, khorsa tongo, apa bo tahnai tabung ni, je sini coli tongo ni din, apa haino, tahnai, haino, sini dokan sini tibrasal je, je drugs salayo.
abo haino kijak kubuljak aun bagai nokku tongya bo bas balokha biang thang biang cha abo hai cha okay aun bagai tini borong kuno income source guri jora maso ya abo ki tongjo जों tini abo khnabai borong no जों गोबां ku rimai एखोनो जों tini khoksa khunai rang thungbai borong no marum alo te thogrok जों kichimisa borong no nai phaikya amon pore जों next time borong no जों wan sunai tebo abo to जों emergency khna bisin tu जों tini borong no ok maniro kisa rinai phaikya puila जों tini oro phaiman raikya ang ni jikhai political district ni tibrama thani wakil president borong an borong ang sisi development te chini logi tungo agri substanding committee ni borong rang chini da sopon te logi tungo chini o sigaberi bisino chini borong rang sukuram te chini manomendro te asik song te bo komo to no chini protection no khna ang jo bung khulia so chini oro phaima ka borong no belakya hambai te chung jo no jono rang kichimi chane no ka amon bagi bo jo no hambai ro te norong media person no chung hambai te norong bisun te abo no ko bok nai sini tibra sarok obahai kabang tamne beser jaga kabang obahai sukje anu khuntu norong bisun tiba chung tini katal mo sungo sini tiba hani ya tiba sarok eba sini bukung thai bararo norong bisun tino tini nugui tini kabang jaga ni borong no obaki kona puni borong subanani ungtung huni chung paimaningo asuno ang kabang koksala senyo angka sar chungmung kaisa bose tung taro jotono phainu phaikya rok asake choliya nokhungo bobong te kebo kori khorok sapano roni nok huro bo choli jaya eba mo haike tonglai tongman jarabo hapangni phasing tei eba nongni phasing tei kono buskango bongni nok huro ni bai kono ব্যবস্থা rok chuba jana na bahir to ditongna berak hamai sunga bagai sungoro phai nu phaikya borok hapangni hoite nokle ma khain kana haipano borok bura buri chukbo chukjaya ebong tangnon bagai borok phan kriba rangpisrok first step rok ma khain khanao first lot ni hakon mangphrom borok tangmoya ko takjura ei bong ro ka do jong kichami lukha hakon abo borok asase khainai ni chau rangno kichimi hapana saksori hamiaba ga borok mangkha ebong manamna tei bakiro je tongo gabo jong borok no jorao jong mangkhai jong borok no chuwa ju khemenai bona rangmo to borok paide mono maya hakon jong borok no nangkai jong kichimi jong rangpisari be phono jong saksori jong phan kibi pana jong tangkini pana jong jorao nangkai jong chuwa phainai hene jong khakai